Assalamualaikum. Salah. Udah lemes amat jawabnya lu. Apa sih? Ya, lagi pusing gua. Apa emang? Jengkol online gua nggak yang beli. Romanya muka lagi ceria nih. Jangan ngeledek ah, gua nih ngomong bener. Iya, gua kan gak bisa bedain. Gua bilang jangan ngeledek. Gua nih lagi sedih. Nah sekarang gua tanya, gimana dagangan lu? Beres, laku? Alhamdulillah. Sampai saat ini gua belum bisa balikin modal, kagak laku-laku. Keluar kamu superhero, jangan sembunyi! Ya ampun bang, emangnya saya salah apaan bang? Saya nggak tahu salah apa-apa. Astagfirullahaladzim. Usah pura-pura kamu, pasti kamu superhero. Ya ampun bang, beneran serius, emang bukan superhero. Ayah mesti bertahan. Ayah harus nyakinin dia kalau ayah ini bukan superhero. Iren, Bang Dede kemana ya? Loh, kok Bang Oim nanya Iren? Kan tadi kita sama-sama ke pangkalan. Di pangkalan juga kan gak ada Bang Dede. Yang ada gerobaknya doang. Udah mana Iren lapar lagi, Bang. Orang juga udah lapar banget, Iren. Dari tadi kita udah cari-cari Bang Dede, udah muter-muter, tapi nggak ada. Ya udah deh, kalau gitu kita cari Bang Dede aja lagi ya, Bang. Biar kita bisa dibikinin ketoprak sama Bang Dede. Iren, Roem juga udah kangen sama ketopraknya Bang Dede. Oh, Bang Oim sosokan kangen deh. Bilang aja karena gratis kan? Iya sih. Ya. Yaudah yuk. Bang, tap. Tapan dulu bang ya, tapan dulu, tap, ya. Bang, abang kenapa sih nganggap ayah itu superhero bang? Tadi saya lihat, kamu pegang topeng superhero. Ye, mungkin kebetulan aja bang. Pas ayah pungut, abang ngeliatnya tuh, makanya disebut superhero sama abang. Sebanyak ngelak kamu. Wah, aduh, ini batu bentar lagi pasti bakalan meledak nih. Ah, kabur aja dah. Ah! Jangan lari kamu! Ah, coba itu apes bener gua. Ah, kenapa sih bisa ketumpah Robert lagi? Mana udah gua jelasin nggak percaya-percaya lagi. Ada. Gua telat nggak ya? Jemput si Neng Lela. Gua nggak telat deh. Neng Lela, Bang Roy datang nih. Hai dadah, tungguin ya Neng Lela. Bang! Sekarang kamu nggak akan bisa lari lagi superhero. Jangan. Bang, jangan bang. Bang Dede kenapa bang? Bang, ayo bang, kenapa bang? Bang Dede kenapa? Ngapain di situ bang? Ayo bang, Iya. bangun bang, ayo bang. Bang, kenapa Bang, bang? bang kenapa bang? Gawat. Oh, Im sama Iren ini bisa celaka nih. Bang Roy lama banget sih. Kayak gini mah Lela mending jalan aja. Capek lagi. Neng Lela, maaf kelamaan ya, telat deh. Bang Rino, kok buru-buru amat sih bang? Kayak dikejar setan aja. Waduh Neng, ini sih kalau dijabarin nih lebih serem dari setan Neng. Yaudah Neng, buru-buru iya Neng. Bang, tapi Bang Roy lagi menuju ke sini mau jemput Laila. Ah udah nggak apa-apa, di SMS kalau nggak di telepon aja ya. Tapi, Ya bilang aja, kalau gak usah jadi jemput gitu Neng. aduh, yaudah deh. Yuk. Aduh, mana nih? Ya, berapa ya? Udah, yuk. Bang, ayo, bang, bang, aduh bang, bang, kenapa nih? Aneh banget sih, aduh. Aduh, bang. Bang. Apaan sih? Bang, jadi kenapa? Iya nih tiba-tiba meluk kita. Iya, nggak apa-apa kok Im, Irene. Lagian kalian berdua ngapain sih kesini? Iren lapar bang, pengen makan ketoprak Bang Dede. Iya, Rem juga bang. Yaudah, kalau gitu kita langsung ke gerobaknya aja yuk. Ayo, ayo bang. Ayo. Aduh, mana Neng Lela ya? Katanya mau nungguin. Tapi ini udah muter-muter kagak nyampe-nyampe, kagak ada-ada orangannya. Ah, kagak temu-temu lagi nih. Mana ya? Wujuk. Ini 10 miss call. SMS juga. Saya si Kriba. Kesel aja nih. Gak bisa ngeliat orang temennya seneng banget sih dikit. Bang, ojek ya bang? Hah? Ojek? Nek, ini motor sport, bukan ojek. Lenteng Agung ya bang? Hah? Nek, saya bukan ojek. Lenteng Agung aja tuh, Lenteng Agung. Lenteng Agung. Ini mau ngapain sih, Nek? Hah? Nek, ini bukan ojek, Nek. Ayo cepetan jalan. Iya, pakai helm dulu nih, Nek. Nenek jatuh ini jadinya nenek. Ayo jalan. Iya, pegangnya benar, Nek, ntar kejublak. Aduh, so mesra banget lagi. Bentar ya, Nek ya. Mau kenceng apa mau pelan? Halo, halo tuh. Aduh, Neng Lela. Aduh, gua heran banget ya. Dagang apa ya? Padahal jengkol gua bagus banget. Tapi heran gak ada yang beli. Kenapa ya? Assalamualaikum. Alah. Udah lemes amat jawabnya lu. Apa sih? Ya, lagi pusing gua. Kenapa emang? Jengkol online gua nggak yang beli. Hah, romanya muka lagi ceria nih. Jangan ledek ah, gua nih ngomong bener. Iya, gua kan gak bisa bedain. Gua bilang jangan ngeledek. Gua nih lagi sedih. Nah sekarang gua tanya, gimana dagangan lu? Beres, laku? Alhamdulillah. Sampai saat ini gua belum bisa balikin modal, kagak laku-laku. Ya Un, makanya jangan ledek orang. Ternyata dagangan lu sama sama gua kagak laku. Iya. Iya, Ja. Apa dagangan kita salah gimana? Salah tempat atau salah naruhnya gitu kali, Ja? Ya nggak begitu juga. Buktinya si Dela, ayo sampai sekarang maju, jualan apa aja laku. Terus gimana kita nih supaya laku? Supaya bisa bersaing sama dia? Bukan bersaing, Landung. Terus? Gua ada Edi nih. Ide! Wah, iya, gua lagi kesel ngomongnya, bukan aja. Ja, bagaimana kalau kita ke sono ke rumahnya? Kita tanya sama dia, terus kita titipin jualan kita sama dia. Iya nggak? Mateng otak lu tuh. Lah. Lu setuju? Lu mau ngopi dulu? Kagak usah, kita ke sono sekarang. Lagi kopinya juga kagak. Yaudah. Jalan. Apa harus ada anak kecil yang melindungi superhero waktu aku menyerang dia? Kenapa Dede nggak membalas seranganku? Apa jangan-jangan Dede memang bukan superhero? Aku adalah superhero. Istirahat dulu dong bang, Iren capek bang. Udah bang, Royem juga udah capek banget nih. Istirahat deh bentar ya. Udah, kalian pada duduk deh situ ya.